Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel e nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lakantite ka pozitif COVID-19 dan pei i reste 10, sa i depi 4 zour pase, plis ki 300 ka sispe COVID-19 i an karantenn dan plizyer fasilite e kot lakour. En group volonter pe swiv formasyon lo fason pour donn sipor sikolozik e osi fason pour fer swivi avek bann dimoun ki'n annan kontak avek pasyan COVID-19. Fon pansyon i anons en sirplis 138 milyon roupi pour lannen 2019, e nou osi annan en sirplis 85 milyon roupi dan kontribisyon ki manm i fer. Lasosyasyon Otizm Sesel i anil bann aktivite pour mark lazournen pour sansibilizasyon lo kondisyon otizm, sa pour rezon prekosyon kont COVID-19. Nou aprezan pas lo bann detay. Sitiasyon COVID-19 dan pei i ankor parey, lakantite dimoun ki'n teste pozitiv pour sa viris i reste 10, e sa sif i ankor parey pour sa 4 dernyen zour. Se Dokter Maggie Lorange ki'n dir sa dan konferans lapres ki Departman Lasante in donnen apremidi. Nou ankor annan 10 pasyan ki dan nou sant tretman Perseverance. E nef ladan, zot tre stab, e parey nou konnen, annan enn ki ti dan en leta kritik, ki pe gradyelman amelyore. Ziska yer 4 er apremidi, nou ti annan 89 kliyan dan karantenn, Berjaya Beau Vallon Bay. E byensir, zot tou kondisyon i stab. Nou annan 16 dimoun ki dan karantenn Perseverance, zot osi, zot stab. E nou ti annan trwa dimoun ki ti pe fer tes pour ganny rezilta. E senk dimoun ki dan karantenn, me kot zot, Praslin. E isi lo Mahé, nou annan 133 dimoun ki dan karantenn se zot. E parey nou dir, sa bann sif, tanzantan i bezwen ganny updated akoz ofiramezir zot sorti. E Four Seasons, nou ti annan 66. Nou osi kontan pour fer zot konnen pour dir nou'n resevwar bann nouvo kit, bann rapid test ki nou pe teste lo teren. E nou'n teste an tou 97 dimoun laba. E tou nou bann rezilta ziska prezan i korek. Pour byen fer zot realize pour dir sa tes ki nou fek gannyen, ki nou pe teste la, pa sa tes ki nou servi pour deklare si en dimoun i pozitiv ou negativ. I en tes screening. Savedir si nou ganny okenn reaksyon avek, definitivman nou bezwen proceed pour fer sa tes PCR kot nou servi sa swab dan lagorz. Letan nou fini avek Berjaya, ozordi nou pe konmans teste Four Seasons pour nou kapab les sa bann dimoun ale. E sa i pe progrese right now. Depi ki sa lepidemi in konmanse, nou'n fer 204, nou'n teste 204 dimoun. OK, 204, e ladan nou annan byensir sa 10 pozitiv. E la nou pe rekonmans teste sa bann dimoun ki pozitiv pour nou kapab fer bann prosedir pour desarz zot. I annan en lensidan yer swar ki nou pe lir lo Facebook ki annan en madanm ki ti vin klinik ek en pti baba ki'n ganny met kot sant izolasyon. Eski ou kapab konfirm sa? I annan en manman avek son de zanfan ki ti vin kot casualty e avek en antesedan, en zistwar pour dir in ganny kontak avek en dimoun ki dan karantenn dan lakour e ti annan serten sentonm. Alor, pour nou fer sir ki tou keksoz i an reg, akoz bann detay ti difisil an minwi diswar pour gannyen, nou ti met li an sant izolasyon, sant tretman, pour teste li. La, an se moman, nou antren pe teste, nou pe esper rezilta. Li tousel oubyen ek zanfan? Ek son zanfan. Ek son zanfan, akoz in vin li ek son de zanfan. En group volonter Lakrwa Rouz e de lezot lorganizasyon non-gouvernmantal pe swiv formasyon lo premye swen sikolozik e aprann mannyer pour fer swivi avek dimoun ki'n annan kontak avek okenn pasyan enfekte avek COVID-19. Sa sesyon pou fer pandan 4 zour avek diferan group volonter kot Departman Lasante kot Trois Blés. Nef partisipan sorti kot Lakrwa Rouz, Citizens Democratic Watch Seychelles e osi ARID i aprann plis lo contact tracing, en prosedir kot bann travayer lasante piblik i rod bann dimoun ki'n annan kontak avek okenn pasyan ki'n enfekte avek COVID-19. Fasilitater formasyon lo contact tracing Anita Bonne, sorti kot seksyon sirveyans kot Departman Lasante, i dir ki sa bann volonter pou plito fer swivi ek bann dimoun ki an karantenn e ki tonm dan kategori ki zot risk i ba. Parey la nou bann volonter Red Cross, ki zot rol dan contact tracing, se ki nou letan nou'n detekte nou bann kontak, nou on day zero, nou idantifye zot, nou gete si zot annan okenn sentonm, mannyer zot ete. Me apre nou Red Cross Volunteers, zot pe ed nou lo fason follow up. Akoz letan nou idantifye kontak, nou annan nou 14 days follow up ki nou bezwen fer. E la nou bann volonter Red Cross, zot pe from day 1 to day 14, zot pe responsab sa pour zot kapab follow up sa bann kontak sak sa bann zour pour gete si zot napa bann sentonm ki relye avek COVID-19, parey lafyev, lagorz fer mal, latous, e sa i zot responsabilite toulezour pour zot follow up lo en kontak ziska ler zot pas zot 14 days. An tou, i annan 35 partisipan e group in ganny kase an kat. Ozordi i premye zour sesyon e i annan en group nef dimoun. Prezidan Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Kisna Tamatav, i dir ki sa formasyon i neseser pour zot bann volonter kapab asiste dimoun ki dan bezwen dan en fason profesyonnel. Nou, nou'n ganny sa responsabilite pour ed zot avek contact tracing. E pour nou fer sa aktivite byen, i neseser ki nou train nou volonter. Akoz letan ou pe fer contact tracing, ou pe koz avek dimoun. E dimoun i annan serten kestyon, i annan serten lafreyer, serten lenkyetid, ensertitid, ki letan ou pe koz ek zot, ou bezwen kapab reasir zot. Donk, vwala akoz i annan sa konponan psychological first aid dan sa training. I annan dimoun ki i pe rod zis sa soutyen sa dimoun pour koz avek li, deza i en led. Akoz petet i annan dimoun ki reste zot tousel, ki i dir zot al dan home quarantine, zot napa lezot dimoun pour koz avek zot. Apard ki donn konsey, i osi annan en group manm Lakrwa Rouz ki asiste dimoun vilnerab pour aste zot provizyon, sirtou bann ki reste tousel e ki napa en dimoun pour asiste zot. Vi ki mwan manm DARID e mon'n fer plizyer training enternasyonal e nasyonal, mon krwar sa i pou ed mwan dan lesans ki mon donn lasosyete sa ki mon deza konnen. E sa i a vin konman en refresher pour mwan. Lakrwa Rouz i ankouraz lezot dimoun ki kapab e ki anvi ede pour kontakte Lakrwa Rouz Sesel e zot a ganny lenformasyon lo bann prosedir. Avek Airport Enternasyonal Pointe Larue ki'n fermen an sa ki konsern vol pasaze enternasyonal, bann zabitan dan rezyon airport i dir ki sa mank tapaz avyon i remarkab dan zalantour. De zabitan ki nou ti koz avek i dir ki menm si zot menm zot kontan vwayaze, zot soulaze pour ganny en pti pozman avek sa tapaz avyon. Lekip ti fer en vizit dan plato Pointe Larue obor airport bomaten. Madanm Madeleine Hoareau, ki bokou dimoun i konn li konman Miss Madeleine, i debout anba lavarang lo balkon lakaz son fiy e regard lo sa morso runway ki pas obor lakaz. Miss Madeleine i reste lanmenm akote lakaz son fiy e i dir tanzantan, sirtou dan Dimans, i kontan vin asize la pour get avyon oubyen vin la pour fer salanm ler ki annan en dimoun pros ki pe ale dan avyon ki pe al leve. I dir menm si li menm i en dimoun ki kontan monte desann dan avyon, i apresye bokou sa peryod silans ki annan la pour lemoman kot airport. Avyon i disturb nou en kantite, nou bezwen aksepte. Selman nou reste trankil. Dan de ler, bann gro avyon kargo sirtou, i fer gro, gro tapaz, i disturb ou en kantite. Me selman la prezan nou ganny en pti trankilite. Apre nou dormi byen. Selman mwan, mon ti dormi byen kanmenm. Selman i annan ki dir wi, pa dormi byen. Parfwa i vre, i en pe fatigan. Menm si i apresye sa trankilite tanporer, i remarkab ki Madanm Hoareau, ki'n reste la pandan plis ki 40 an, i annan santiman mix. I dir ki in sitan konn ler bann avyon ki parfwa la i menm bliye e ankor pe esper zot arive. Mon abitye avek Ethiopian Airlines, ki ler i arive, pour mwan, mon pe bwar, mon fini bwar dite. Apre mon dir, akoz i a ler 2 zer li. Apre, Emirates. Mon kontan get Emirates. Ki ler i arive, mon dir, "O, ozordi Emirates in vin tar, Emirates dan Lendi vin pli tar." Konmsi mon gard la, mwan osi mon vwar i tris, pa gou, ou vwar konmsi keksoz nepli bouze parey avan. Parey bokou dimoun, Miss Madeleine i dir ki i swiv de pros lo medya sa ki pe pase dan lemonn, sirtou ki li osi i annan zanfan ki pe travay e viv aletranze. I dir sitiasyon COVID-19 i fatig li bokou. Sirtou nou laz. Wa, mon tre trakase, mon pa ankor mars ditou. Depi ler sa, mon osi mon pran mon karantenn. Ou konnen si bann zanfan osi leson, sa osi, mon mazinen ou'n arete. Mon pa pe donn leson, mon, me wi. I annan en ti fi la, i vini, vin sers son leson, mardi ek zedi. Selman i vin kot son granmanman, nou gard nou distans. La nou peye en ta telefonn. Tou lazournen mon telefonnen, nou telefonn zanmi, konman en kantite zanmi, mon telefonn en pti pe partou. Nou get en pe nouvel kanmarad. Zis akote Madanm Hoareau, Madanm Thérèse Gabriel, ki pa reste tro lwen, i en lot zabitan ki'n reste la Pointe Larue, menm avan ki erport i konstri. I dir ki li osi i ti'n abitye avek bann ler avyon. Son schedule nou konnen pour dir la, i bezwen British Airways, la i bezwen Air France, konnen? Annan ler, ler mon lot kote mon vwar, me ler mon la, zis mon ekoute. Parfwa mon mank en pe akoz defwa granmaten, ouswa dan lannwit ou antann avyon. Me an se moman nou konpran pour dir avyon pa kapab vini, ben nou byen. Si ou tann enn vini, ou mazinen, ou dir, a, petet en kargo. Antretan, lo size viris korona li menm, Madanm Gabriel i dir ki osi i vwar sitiasyon i tre sagrinan. Mon priye, nou'n ganny 10, mon dir, Senyer, ou menm ou war dan ki pozisyon nou ete, nou tipti nou. Espere ki pa ogmante. Me si i ogmante, ki ou a fer, ou bezwen aksepte, ou war. Wi, wi. Ou menm ki bann prekosyon ou pe pran, petet pour protez ou lekor? Si ou war mwan, mon'n sanze. Bomaten, i annan en fi ki travay avek mwan la, i pe al fer scan. Mon'n ganny met asiz la, i dir mwan, "Manmi, ou pa pou sorti?" Mon ale ansanm avek li, me la, ali dir mwan non. Pour sa de zabitan, e sirman bokou lezot ki'n abitye toulezour avek sa tapaz avyon lo erport Pointe Larue, i sirman remarkab sa mank mouvman ki abitye annan la obor zot. Pli sagrinan petet, se pour vwar runway vid e nou bann Air Seychelles anlinyen dan parking olye dan lezer. En sitiasyon ki pe arive partou atraver lemonn. Lo bann erport Lanmerik e osi Grann Bretanny, i sitan napa landrwa pour met avyon, ki avyon in bezwen anlinyen lo runway. Erport li menm anndan, ou kapab zwe foutbol. Menm kot bann pwen anbarkasyon ki labitid i plen avek avyon ki koste pour anbark oubyen desarz pasaze, i zis la pe espere. E avek sa sitiasyon COVID-19 ki pa paret pe amelyore, Asosyasyon bann Transpor Aeryen Enternasyonal, IATA, in revwar analiz lenpak lo reveni ki sa lepidemi pou anmennen lo lendistri transpor aeryen. Le 5 Mars, IATA ti'n dir sa lendistri pou fer en pert 113 bilyon dolar, me la, semenn pase, le 24 Mars, IATA ti revwar son estimasyon e met li lo en pert plis ki 250 bilyon dolar Ameriken, oubyen zis par anba lanmwatye reveni ki ti anmennen lannen pase. Sa dan senaryo si bann restriksyon sever lo vwayaz i ale pour plis ki 3 mwan. Pour note toudmenm ki ankor annan serten avyon dan bann pei parey Lanmerik ki ankor pe anvole. Me laplipar i preski vid. Bokou pilot e travayer avyon in ganny fer aret travay. Ti en lazournen tre okipe ozordi kot Apex Supplies, lakonpannyen ki vann bann prodwi manze an gro lo zone komersyal obor servis Lotorite Finansyel lo laveni Bois de Rose. Sa bann dimoun ti pe profite la ki sa lakonpannyen pe vann sa bann komodite a pri redwi pour tir bann stok ki kapab reste avek li, vi ki demann sorti kot bann lotel ek restoran in redwi en kantite an vi sitiasyon COVID-19. Apex Supplies i estimen ki in annan 500 a 700 dimoun ki'n vin aste komisyon kot li ozordi. I dir ki in vann plis ki 5 tonn zoranz enporte sorti Lezip, 3 tonn poul konzele, lanmwatye tonn bekonn e pros 2 tonn chips ponmdeter. Ti annan bann gran laliny pandan lazournen e ti annan zofisye lapolis laba pour asire ki dimoun ti pe gard sa distans ki Lotorite Lasante i rekomande an vi sitiasyon COVID-19. Fon Pansyon in dir in kapab fer en sirplis 138 milyon roupi, menm si in annan serten defayans pandan lannen 2019. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Leka Nair, ti pe koz pandan en interview apre ki Fon Pansyon ti prezant son rapor anyel avek Minister Finans Lendi. E dan en interview ki Madanm Nair in donnen ozordi, in dir ki sa sirplis in posib atraver bann lenvestisman ki Fon Pansyon in fer. Madanm Nair i dir ki Fon Pansyon in osi fer en sirplis 85 milyon roupi dan kontribisyon pour pansyon ki dimoun in fer. Dan sa 85 milyon, i annan 9 milyon depans ki nou'n fer an plis lannen 2019 pour en depans nouvo, nou annan sa voluntary contribution refund ki nou'n konmans pey nou bann manm a laz 55 an. E si ou pran sa an konsiderasyon, nou sirplis lo kontribisyon i 76 milyon e nou total surplus i 129 milyon. Lo kote envestisman, mon krwar sa ki remarkab, se nou'n kapab sanz nou portfolio, espesyalman lo real estate. Nou ti annan nou plis ki 50% lannen 2018, me nou'n kapab ariv 47%, akoz nou'n aste par dan Cable and Wireless lafen lannen 2019. Me toudmenm, nou return i 7%, nou target ki nou ti set pour lannen 2019. Lo kote propriyete, nou'n kapab fer overall occupancy of 96% lo tou nou bann rental, e nou'n anmas nou 118 milyon pour lannen 2019. Me nou'n kapab koup bon pe bann depans maintenance, e nou'n kapab anmenn li 26%, lannen avan ti plis ki 30%. Sa osi in ede fer nou sirplis. Lo kote proze, nou'n kapab konplet trwa proze dan lannen 2019, e sa ti lakaz Ile Perseverance, e parey zot konnen, gouvernman in deside aste sa apartman, i annan 42 apartman. Nou'n osi kapab konplet en nouvo wing biro kot Le Chantier Mall, ki nou ti fer an 2019, e nou trwazyenm proze ki nou ti fini, se kot nou ti kapab convert en vye warehouse la, Ito Lane, nou'n fer li into en gym. E byento sa gym pou ouver, mon krwar, pli tar sa lannen. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Sansibilizasyon lo Kondisyon Otizm, e swivan pandemi viris COVID e bann konsey Departman Lasante, Lasosyasyon Otizm Sesel in bezwen cancel tou bann aktivite pour mark sa lazournen. Me malgre sa, tou bann manm in sanz an ble ozordi pour komemor sa lazournen. Avek sitiasyon pandemi viris COVID-19, tou aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Otizm in anile. Vice Chairman Lasosyasyon Otizm Sesel, Marianette Ernesta, ki ti'n sanz an ble a lokazyon sa lazournen, in dir ki lasosyasyon pou fer bann aktivite letan ki sitiasyon i amelyore e ki lasosyasyon i reste touzour pozitiv e vize ver bi pour ed bann dimoun avek kondisyon otizm. Nou on track pour fer plizyer progranm, plizyer aktivite parey nou'n fer, e lezour ki sitiasyon i retourn normal, nou pou retourn avek nou bann aktivite. Ben, proze mazer pour nou, se sa sant li menm, sa sant sipor pour bann zanfan osi avek zot fanmir. I domaz ki nou pa pe kapab fer louvertir ofisyel nou sant, me lo en not pozitiv sa lannen, resaman, sanmenm sa mwan Mars, nou'n annan en dimoun sorti dan en lorganizasyon Sid Afrik ki ansenny bann zanfan avek otizm, ki apel Star Academy. Zot in anvoy en dimoun isi Sesel pour ed nou set up nou progranm travay pour staff, pour zanfan ek fanmir. E sa i lo en bon not pozitiv akoz nou pe ganny en partnership avek en lasosyasyon ki deza annan kantite lannen leksperyans pour ed nou komanse, pour ed nou demare. Enn bann gran defi ki nou pe gannyen avek nou sant, se ki pour sa dernyen en an, nou an konversasyon avek gouvernman pour ganny en led finansyel, en sipor pour fer marse nou sant. Me ziska prezan, sa demars i pa ankor abouti. Nou sant, gouvernman in donn nou sa building, ki ti en vye building, nou'n ganny corporate sponsorship pour nou renovate sa building, e nou'n ganny en kantite led avek en kantite lakonpannyen in ed nou, nou'n fer renovation sa sant, tou i pare. Me nou progranm pa pou kapab kontinyen si nou pa ganny en sipor finansyel kontinyel. E sa, nou'n met devan gouvernman, me i pe pran en kantite letan, e pour le moman i pa ankor abouti. E avek sa COVID-19 ki pe detri lekonomi partou, nou santi pour dir corporate sponsorship petet pou pli rar bann lannen ki pe vini. E si nou pa ganny sa sipor ek gouvernman, nou pa pou kapab run sa sant. E sa i nou pli gro lafreyer, i nou pli gro lenkyetid pour le moman. Lo kote dyagnostik pour otizm isi, Madanm Ernesta in dir ki ziska prezan sa pe al byen. De trwa lannen pase, Sesel nou ti ganny led avek bann dokter sorti Lanmerik ki ti vini, ti set up en framework, en tool pour bann dimoun lasante fer diagnostic. Nou annan Dokter Erna Athanasius ki en gran champion pour otizm Sesel. Li avek son lekip, zot kontinyen pe fer diagnosis e mon krwar i pe mars tre byen. E la ki lemonn antye, menm Sesel, pe pas atraver bann moman difisil pandan sa pandemi, ou menm konman en paran avek en zanfan ki'n ganny diagnose avek otizm, petet ki bann prekosyon ki ou santi merit ganny pran? Me prekosyon i parey pour tou dimoun, me selman difikilte pour bann dimoun ki viv avek otizm, se ki la zot routin i kase. E zot pa fonksyonn byen ler zot routin i pase, akoz sa se bann dimoun ki mars lo en routin clockwork, e ler routin i kase, mon krwar tou paran pou dakor avek mwan pour dir la bann problenm i leve. Dan ka par egzanp mon garson, i fini krwar pour dir la vakans, e par egzanp, nou ti promet pour ler vakans pour nou al La Digue, e la toulezour i pe fatig nou, i le al La Digue. Nou bezwen menm dir li pour dir bato in kase, e bokou bann paran, par egzanp, bann ki bezwen fer leson dan lakour, zot pa tro adapte avek sanzman. Me selman, bann fanmir ki viv ek dimoun otizm, se bann fanmir ki annan en kantite determinasyon, e tou bann dimoun pou rod fason pour adapte avek sa. Vice Chairman Lasosyasyon Otizm i dir ki plan lasosyasyon pour sa lannen i reste touzour vize ver sa sant sipor ki trouve North East Point. Swe lasosyasyon i pou vwar sa sant ouver e operasyonnel byento. In annan en aksidan ta apremidi Sans Souci, kot en loto in kit semen e al fini anba dan en ranpar. Lapolis i dir ki ti annan trwa dimoun dan sa loto, en fiy avek en garson 15 an e drayver ki li i ti annan 20 an. Zot ti ganny transporte lopital Sesel pour tretman. Sa loto ti pe fer direksyon lavil. Lapolis in dir dan en kominike ki drayver in dir ki i ti perdi kontrol son loto. Ti osi annan en lot aksidan ta apremidi Anse Aux Pins, kot en loto ti al tap avek en poto elektrik dan zanmirant Rameau Estate. Drayver sa loto in dir avek lapolis ki ler i ti pez fren, fren pa ti pran. Ti annan trwa dimoun avek li dan loto e zot ti ganny transporte lopital Sesel pour tretman. Zot tou, zot in ganny large. Nou revwar bann gran tit avan kite. Lakantite ka pozitiv COVID-19 dan pei i reste 10, sa i depi 4 zour pase. Plis ki 300 ka sispe COVID-19 i an karantenn dan plizyer fasilite e kot lakour. En group volonter pe swiv formasyon lo fason pour donn sipor sikolozik e osi fason pour fer swivi avek bann dimoun ki'n annan kontak avek pasyan COVID-19. Fon Pansyon i anons en sirplis 138 milyon roupi pour lannen 2019. In osi annan en sirplis 85 milyon roupi dan kontribisyon ki manm i fer. Lasosyasyon Otizm Sesel i anil bann aktivite pour mark lazournen pour sansibilizasyon lo kondisyon otizm, sa pour rezon prekosyon kont COVID-19. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.